Ahile, Pathen in tuni damna eipeuvin, tunia hi phat masang kum ni kum thum masanga kana gel jing, kihoulimpi dinga kana got jing ahivanga phat kilem theilou. Tuni hin Pathen in damna eipeuvin, ka koma hung tou i pau, hepa hi ahekha jong um intin, chuteng le ahekha lou jong um tahin, Pakai lhachapu Evangelist Pa Thangkhomang na, ama toh kahung kihoulim tahin, ahinkhoa hi thil kidang Pathen in apuihoina ho, chuteng le thil loupi tahtah ho hi thil tampi sei ding aumin, abonchan tunia hi kan sei jou lou maithei ahin, jongle apoimo didi, ana ngai hon aphatchompi ding ho hi tunia hi kahung kihoulim hon tahin, hepa hi Evangelist Pa Thangkhomang ahin, hichan chu ken phondohna hin nei inge kating, aban chu aman hin sei intin, chomcha khat na hepa sot lou ding ahin na, kihoulim hitin, amasapen in tua hi namin chu la kasei hitan na. Hoilai khoa nachen a, chuteng le tu le tua hi kum ijat nahi a, ji le cha, cha le nao, tu le cha itobang bang i nakhosat u ham ti chu themcha khat hin sei masapen o. Keima hi ahile, kana penna gam hi Molsang, Tamenglong gam na. Ka penna kum hi ahile 1941. 1941 ahin. Chuin kum 12 kahi ahi Christian kana hi. Amin maimai Christian kana hin. Chua hi 1966 kum a hi Mizoram underground anan phudoh uva, Mizo ho le Kuki ho hi organization bol uva natoh khom ding, independent del khom ding tina chu underground a kana lut hi. Chubana chun kache su, 66 December la kache u hin, 67 March lha hin, gamnoi a kahung pengthah hin. Chua kona Manipur a chu operation dinga July a kahung tou u. Mi 230 toh kahung kitol uva. Chua operation kabol nau chomcha cha sei dingin, Makui a army ho toh company khat toh kikaptona chu ahin, mi tamtah in het ahin. Abana, IT Road lamlap ma gari ambush kabol nau mi 25. Ana CRP ho ana thin. Hichea hin operation kibolna mun ni hi ana spend na kah la la chum jongle sei kham behseh pon. Chua hin Pathen lungsetna in mi alem a khatcha jong aumpon. Makui a chun mi ni hi akikap khan ahivang hiche ho chu lam jot mo po. Kana hinau khat ahi. Chua gasei thei a, Pathen loupi dinga sei thei chu kei kanao aneo pen pa Mizoram a koma ana thi ji ahi. In gapha nge ta ka lamkai ho koma kathu in gapha le. In a kana jingkah an kaneh pet toh CRP hon ka in chu ahin um. A um cha ben u. Kotchal kot ni ahin, kotchal nga jong chu pang u, kotpi langa chu LMG aphu a. Ken kihelou an kine. A chu kapa in sepai hon in a um ta chu ta in sa lang kon ahin sap chu. Ka vet le in a um ta khe u cha hi. In a um ta khe u. Ka mu kotpi lang vang chu ong chu ong mong mong talou mi ding dim se ta. Kotchal lang chu akikhan sang jep ji ahi. Ong a. Ti chu anoi langa adin vang uva chu alu lang chu ong a. Cha chu. Chom lama sei. Kipat a kalen chu, alu bu ma chu kalen chu. Kachop khu ma na. Amaho kem noiya ding hon chu kotcha eiho kicho sang hi a chu na. Kem chunga pat chung uva kachop chu. Thusoh kei uva chu. Cha kachop doh hi tu kagel a le Pathen eipuidoh chu. Cha chu jamna ding um mong mong talou min rifle a hoitah kot phunga angap cheu a eidoi. Che tu kanung gel a Pathen lhagao eipuidohna khat ahi na. Aban kit in, akhoh lai lai bou kan sei ding. Che, Mizo ho, Mizoram a kinungle uva chu, August a kinungle ahi. Cha chu kaga thah u Tuilang panga, kaga thah nauva hi. Ale Chongmun a kagei pau, Chongmun a kona kakitol suh a, Tuilang kapal diu chu, pum kasem diu. Mi 230 pum chu, mi sagi a pum khat khat sem dinga order um. Sa chun pum ka sem uvin. Kei loi, eimi chapang ho, ei loi section commander ka hina chu. Sa chu mi sagi. Mi sagi bou ka loi ahi. Sa mi sagi bou pum khat na tou ding ahi a chu sagi bou chu ei loi sa. Sa chu ka loi ho toh pum ka sem jou va, nilhah la kipan. A jing le chun ka kikho hung vah teng ka kitol diu va. Ale kho hung vah phat na kitol ding ka kigot na va chu. Ka loi ho masa ho, a party ho chu pum khat che ta, ban ban a chu keiho ka che ding. Keiho kipat ding kon ta cha army hon hin del u hin phau. Hiche ka kitol suh nau kom ka jui ju kom lai tah chu keihon. Ahung kitol suh na twilang pang kom neo khat kan jui suh twilang alut na lai tah chu ka pum ka koi. Army 100 tabang an ei kap mu chu, long tabang jeng ha chu. Meichang gin chu na, kin jong kia thei talou twi pang a gin. Ka loi chapang ho pum chunga ka toupi ho chu mi sagi toh ka tou. Sa chu ka bo a ka lup ma, pum khao a rifle ho ka kan u von ka kan chu ka tana ka hoppi a. Sa chu ka loi ho chapang ho chu kap jo ke jo chu. Ajeh chu jamna di um lou ka thi gam di ho ta. Meichang chu la gu ju tabang a. Ahivang a Pathen lungset ei kha lu hi lu chu. Che ka gel a le Pathen in a khot na ta ei na hon u chu. Ta ei dal tabang a ke. Tui la langa chu ka chop la, ka loi chapang ho chu ka chop la sa chu ke rifle khat ka dal la. Cheta chun a ki Pathen ei puina, Pathen langa ei dalha mong mong poi ti ka hetna khat ahi. Ni channa hi na. A thum channa chun amun chu kisei hi jong le. Home guard camp khat ka bulu nau chu. Ka loipa chu ka lut hona ka hensah hon le amaho chu ta lou chu. Ahile, aban kit a, ka loipa chu kot phunga ding kei chu alau a ka ding. Camp sunga chu ka lut. Ahile, ka loi ho hung lut ngam lou phat a chu in kap ta chu home guard ho chu. Ahile in kap phat chu chu kap to den. Kap to den phat uva, ka chop doh a kot phung polanga chu. Ka khup ba ka chu, ka lut chu. Ahile ka loi ho, a in um ho chun in kap khum u ta chu. In kap khum chu rifle mi 30 in ei kap LMG khat toh hi. Tui long tabang ding ahi chu. Ahile ka chop doh na, ka masanga chu mot phung khat, mot phung chu pal deh jing chu khat cha ding um talou. Ka masang lai ta chu commander hon gel den an ka masang ta chu ha chu. Chong chu ei se kha lou. Teni hi Pathen in hoi ta ha. Ka lum le ka pho ti dam. A khot na ei dal hi ti hi Pathen loupina ka sei hin. Chi thum channa hi. A li channa chu hi le. Kan kote hi ana jam doh u, ka inu, Selsia ka inu hal jou phat ana jam doh uva. Molsanga ana lut uva, Molsanga hi cooperative in khat ana um kong. Ina chu ka che a, jan khat chu ina ka gei. Ka geina hi tua evangelist a pang Kamlujang kiti pa ka loipa sikul jong kana kai khom. Ama chu het. Sepai 80 ahin puiya, in chu um chu. Cha um uva hi jan. Khovah masang pung 1 tona um pat. Chai, in a um u a kihetna chu min a um cha bet hu cha jan imut nop bet ahi ta. Cha hi ka loinu chun potdoh in i thi, na sunga na thi sangin potdoh in. Kot phunga thi jong chun phai ti chu kot chu. Kot neo langa chu ka che kot chu ka hon chu. Ka tou a kot chu a to a kikilhia ta hi na. Kot chu a to a chu ka bodoh a. Kang cha ka pot, ka bo a ka kithou chu. Mi ni jit le ve a kot a chu ding chu a het hon. Kidan dan chi jong chu Pathen in tui ka gel le. Ei puidoh. Amai chu amaho chu amai sema ei puidoh. Chi chu Pathen loupina. Pathen in tahsan chate, lhatdam chate, lhagao in a dalha poi ti hi. Hoi ta ka mit na approve ahi na. Hiche ban kit a chun adang boina tamtah, Pathen ei panpina tamtah chu um jongle dalha kit tangin a. Pathen loupina seh seh chu ka seidoh le. Chule nge pa na, hichan chu khatvei nan seiyin kipa um in na. Tiang le jo, tiang le khat aban jong chu i sei ding hin na. Ka nu hi damna lai ham? Damna lai. Damna lai na. Ka ga sei hai khat chu na, kan sei hai khat chu. Tua ka loinu amasanu chu hiche underground a ka hung doh jou. Numei ni le pasal ni ka nei hon ahi, ka loinu amasanu chu thi a chu. Ahile ama thi jou kum a hi. Ahile, ka chapa hon aneo jo pa thi kit a. Khat bou um a, numei ni le pasal khat um a na. Cha hi, Tua ka loinu hi. Ka inkote la su ama hi chapang neo na chana hi a. Hijongle, kei jong ji dinga jong chu ka gel thei lou. Chapang behseh in tin. Aja ka pute ahi jeh a chu, a u nunga ahi jeh a chu ka inkote in asei. Chuchu ka hung kichen hon a kon a, aman numei khat le pasal ko ahin ti chu. Ka chate hi abon a amasa a puma chu pasal 10. Numei thum ahi a, neo pen nu vang kum masa lai chu i dalhah tauvin a. Tua dam hi pasal 10 tun numei ni dam a. Ahile tua hi hoilai khopen ham hepa na chen nau? Jangmunnom, H Jangmunnom kati uva ka chapan gam ol lou khat na chu a, chu kati ti uva ka chen a chu. Oh, kipa um e. Ajo a, Pathen in kum 12 nahi a, Pathen nan hou pan ahin na. Pathen nahin puina, nahin sei in. Adang jong chu tampi hin sei tou tou da hin na. Kipa um in ken, khat. Kana nang hinkho a lamdang tah a kana galjah na. Ahin nanga kona hoitah a ikihoulim kha behseh lou jeh chun. Nang o a kona kana jah kha beh lou chu. I sopi ho toh i boi lai uva. Pathen na, nana toh a na. Evangelist a nana toh lai a. Pathen in lamdang tah a na hinkho hi nana huhpeh na khat hi. Achen chu ka hepon na. Kana jah kha ahin na. Ti chu themkhat, achen chai a, na thilto ho le Pathen in iti lamdol a, melmate khut a kona nana huhdoh a, nana puidoh ham ti chu themkhat, kicheh jeh ma nan sei thei dan. Hiche ahile, Pathen na kahin toh na, kipan a hi chu a, kahin sei ho chu na, kahin sei sei hi chu, underground, gamnoi a ka um lai thu a na. Chu chu, akipen thah vang a chu, Pathen natoh chu, i pen thah bou chu ana kihe hi a. Pathen natoh chu, i ta toh di, ti chu ana kihe lou lai. Chu kum 1970 kum a hi surrender kahung hi uva. Ka loi hon di sam in abol jeh uva chu manchah um talou. Chua chu kihong kipe lut lou kho ta. Chua chu kahung ki surrender a kona chu. Nam dinga kana toh na hi. Tun ka khut chu um talou ahi jeh in. Chua kahung ki surrender a hi Pathen na, ka namte dingin Pathen natong e ti hi kitepna khat kahin nei kit chu. Kahin nei a pat a hita hi Pathen na kahin toh a. Pathen na kahin toh na amasapen kahung kipatna chu ahile. Reverend Khupchinthang kiti pa hunga chu Molsang a hunga. Kum 1977 kum tu ve te chu. Houbung thu ahin sei chu Peter koma Pakai in keima, keima nangma Peter nahin, keiman ti songpi chunga ka houbung kasah doh ding ahi ti thusim kahung kihoulim hon a. Houbung tah nei ding ahi. Kahin gel a pat a Pathen natoh chu kahin gel a houbung hi. Hoitah Christa houbung khat semdoh ding ti hi Molsang a chu kahin pat. Chua kahin pat chu kum tamtah lut ahin. Ahin akibol tahtah jou lou chu kahung he. Kahin he da. Gal ahin kilel hui hui phat Naga ten gal ahin bol uva Molsang ahin suhmang se. Molsang ho ahin hal uva na, Tamenglong lhang hui lang lang gam u ahin hal lha. Ahia Pathen na katoh tahtah na kagenthei na khat. Agenthei na bibi in seu te na. Hiche evangelist Pathen natong e ta kahung kipan a evangelist kana van. Pathen thu, Pathen lungsetna jong, Pathen crusade kibolna jong ho chu. Tunin kisel amun jong chu kisei jou jai lou ding ahi a na. Hichea Pathen in eina panpina mong mong mitmu thei tah a na panpina ho chu khat gasei ing kate. Hiche Pathen thu kana sei lai a hi. Selsi khoa hi crusade kabol hon chu ka pastor pau Lamkholen het iken ahi lai. Ahile, chua hi crusade a kona chu Pathen thusei a che pai hite kati le ama hi nom lou chu in langa kakile ta te, ta kakile hon. Ala kakile hon a hi, an thah lom hi houbung in bol ding atiu. An thah lom dinga houbung bol ding atiu chu vadunga ai gahol ding atiu a, eisol chu kache chu. Vadunga kakisel lhu chu. Kathuhna chu kakhup kang hi keni kiso chet jing. Kakhup kang hi khat pa achungnung pa hung kitol a kaphei ma, kima hung chu. Keng chet chet jing a chu. An alon ji upai jong khe talou, ahivanga chu Pathen kati a, kakhup kang chu kasuhsot na le kichal a. Chal chal jing, amun kalhun a hitai kakeng jang thei na. Ale song go chu thing a tui la hi a chu song go chung khan a kito. No ta ka a to go le. Ka kiang ka cha sa chu ngai ngai a kon kit ta hung kitol to kit na. Sa to ta ka kiang ka kai a song chunga chu ka to ka ju kit a mun ka ju tha cha chu ka sangkhol ka bo tel ta. Ka khu chu ka ka na ta chat lo li la ka to. Jan pung ko a hi ka ho hung hol do chu. Cha hi tun ama jong thi tan. Molsang ho chun Tamenglong a mi asol uva i lo dam, agu chu i ti jop dam ti hi. Tu masanga thi Molsang pa, sol pa chu ama toh mi khat asol uva. Specially ho, doctor ho, aga doh chu, aga doh nauva hi. Akhup vang chu agu nge an kimat thei talou ding ahi. Ahivang Kangpokpi ana pon kil leu chun avang aphat na ahile. Dam jong dam kit mai thei ahi. Ahivang ni tabang gu kimat thei lou chu ama chu thi ding ahi. Atia ahin seipeh chu. Ahile. Amaho in Tamenglong a che ten chun gari ahin hol hon. Thinglhang a kona ai Kangpokpi ana pouvin ti Kangpokpi seh seh i hol a chu. Hitabang operation bol theina um jeh a chu. Kangpokpi a eipu gun ka nop lou chu. Pathen koma tao ing ting Pathen eijop peh jong ana tong ing katin, hitin um tang katin. Tulai jong sim chai kei ahivang a chu ka kiputsah lou. Pathen lungset a ka taona a kon ka keng hung kijop a chu. Tua hi abang bang ta chu. Kum 5 tabang vang chu lam ka jot le, ti lam hi lhasam ana. Kum 5 kum 6 jo vang chu kihe talou. Chu ka chunga Pathen lengna ka tohna i panpina mong mong hi ti chu. Approve khat ahi. Amen. Sa na aban chu hin sei kit ding. Naga hon gal hin bol uva, gal hin hal a ka hung kitol doh uva hi. Silsia ka hung jam lut chu. Silsia ka hung jam lut jou uva hi. Silsia ka pastor Reverend Lhunsat, achapa hi gamleng a, tupa chu che hon e. Ale Naga gal a chu mi sepai jong kho ahi a. Ale gamleng hon a hung kile lang hon a hi phai le a hi. Sanga khat hin ji hon a, akap hon le. Sepai ho che pet ta chu kha chu. Sepai ho masang ta chu. Mi en, mi thal akap hon le. Sepai ho chu kei ho i kap hon ta. Atu ti kap jing ho chu ahivang a, amani chu sep kha lou. Amei pum kin a kap amani changkong la kisel le chu kap kha. Ajing ka hi, amei thal hon jong ala u, amei thal hon chu adalha den hon chu. Sanga jong chu akap di thu hon chu amani. Ale cha hi haosa jouse ama don bei uva ahile. Akap pen hi ahin seidoh ta. Kap pen ahin seidoh phat uva hi. Ahile, ka pastor pa chu amat diu ta. Amat uva, achapa le atupa chu ahin pui dinga asei phat uva hi. Pastor pa chu asei le atupa le achapa chu jam mang hon ahi, apui jong apui lou ding. Bua pa bo diu, jong ti le khun keng bo bo diu chu. Ajeh chu kap ho commander pa chun LMG jong i kap un. AK hon jong i kap un. Ti asei uva report le chu. Tia chu amaho chu AK chu ahin hol diu. Chuteng le LMG hon chu ahol diu ahi a chu pet ta ve diu. Amaho chu atha gam mai thei u chu. Jail a um jong ijat ham di ahi chu. Ipi ba kilo hen te kei cheng a khel in kati le ka loinu hi. Mi thi, mi che ngam louna chu che ding go na che hi ti chu. Ale pastor khat athi sanga ei thi chu pha jo lou ham. Kati a, ka kibohna ka che chu. Ahile, Vaichung anaopa Sehlun. Ka kipui a chu a, i khat Kamdin, pastor pa chapa Linjopa Jangmang tua Bimparao noiya damna lai chu ama toh. Chule Kuki Inpi Tuilang hom a, Thangin. Amaho li chu ka pui a ka che. Kei ka masat. Ale Major pa hi ju ana kham. Punjabi Major hi a kho, a kho, ju ana mi a vo, a vo jeng mi tha jong kiche lou. Chupa koma chu eipui. Koi nahim, pastor pa chu nahim, eina ti chu. Kahi hi. Koi ba nahim, evangelist kati. Nang kakou ham. Ahipoi sap, neikou poi vang, pastor pa chu adam hin akhel a kong chu, kaju kaga sei chu. Ahile kanung langa Sehlun chu an ju don khom jong hon, Vaichung haosapu naopa a chu ju don khom jong chu Vaichung ahi. Ahile, ama chun chang khat hon sei le, Sehlun nang kadong hi pao, tua hi. Khat cha pao ngam lou chu. Eibo diuva chu mi li akoi u. Khat. Maubul sa ho kichoi su. Ale, Sehlun aphatna khat chu Lusei pao a houvin. Ama hi Mizoram a kum 10 um ahi. Hindi na tho le, na thep lou ding, na vo ding. Lusei pao na ho, Lusei pao ko. Lusei pao ka ho le aman tho thei lou. Ahet soh kei avang tho thei lou. Ei vo thei lou. Ahile jinga chu na hin pui ding ti chu. Amani chu na hin pui ding na, hinge kati chu. Akipui lou ding vang, hinge kiti lou le, ei lha lou ding a chu. Ka jo jo ka chu hinge kati chu. Ajinga hi, achom lama sei chu ka pui ta chu. Ka pui a ka che chu. Acha ni toh ka choi uva, anu le apa, pun ni ka choi uva ka che chu. A camp a chu ana um lou chu. Vaichong bazar in khat a ana um ahi. Langa khun mi jol pa me toh ka che. Teni chu ham na hin mi kap toh hinge kati. Jam hon te jam sa. Ahile, na cha chu dalha lang nangni jong kile kit, nangni Pathen mi ne hon in kile hon tan ta pastor pa chu ei nung so hon. Ahile, ajinga chu ei kou a ka che chu. Na case dismiss ka bolna chu, ajana chun. Hita na hin pui ding kati ajana chun, na Pathen chu mi thum in ahung. Ju lim kha lou. Tu hi ju jong ka neh talou hel ding, na Pathen chu ka kichat behseh a, ka ngaidam ahi ta. Ka bolna chunga hi, thilse ka bol a, na Pathen chu ka chunga phulah ding. Phatah sei chu. Ahile, hiche chu Pathen loupina dia ka ga sei ding ahi na. Mi na vang chu i thusim chu kisei le tamtah sei ding ahi. Pathen loupina kidang tah a ka na het. Hicheng chu Pathen loupina cha cha chu kan sei hi bai na. Jo a ka doh chu nai pa. Min nang hi boi a chun i sopi ho khut a matna nana um a, Pathen in lamdang tah a ana huhdoh khat ahi ti chu. Thu lamleng ham la ka hepon, na hinkhoa na toh tahbeh ham ahilou le thu lamleng a kana jah ham. I boi lai tah uva nang hi nana mat uva lamdang tah a Pathen khut chun nana huhdoh dan a chu kana jah pel jap khat um a chu tua na sei la a pang lou khat na. Ti chu ole min hechen louva gal thuthang a asei kana jah khah u ham ahilou le na hinkhoa chu nana toh tahbeh ham ti chu themkhat hilchenna khat hin nei tang o. Chu chu ahile ang boi le. Chu chu ti. Cha hi i gamsung uva Kuki le Naga hile Pathen thu thip chet jeng. Ka kichoisang na hilou, mi jousen het hin na. Pastor evangelist koima cha thip chet ahi chu. Hilai tah hi. Houin kot jong kikha gam ta na. Houin jong chu keiho kho a chu houin kai lou ding haosa pon akha chu. Chan gei lai tah hi ka lungthim a hi. Pathen thusa na che ding ahi ti chu. Ahile kei jong chutobang boi lai thongjang kipal thei lou na, ache che kiman hi a. Thongjang hon achan u hilai tah hi. Pathen thusa ka che chu, ka che chu, ka gal kai jeng. Iti kana che ham ti chu, ka touna gari jong chu ka het lou ta chu, iti ka gal kai ham ti jong ka het lou. Ahile lhakhat tobang hi, tua Churachandpur a Pastor Seilam toh khun. Ka kiop kha hon chu, ama jong hi meipum chu ana pansah u chu Naga gal a meipum ima, meichang ima, evangelist jong supply a ana pansah lai chu Churachandpur a. Seilam toh ka kiop hon a. Churachandpur a gamla kiche ngam lou, Churachandpur vel a khu eipui a. Naga hon ahin deldoh ho lah dunga chu Pathen thu ka sei lele hon a, khu jong chu tama ka het ngam lou. Cha chu in langa ka kile, chu in langa ka kile hi, va kap hoi a ti lam. Gilgal ti nge khu thah le. Naga hon ahin nodoh ho, achen khom nau Gilgal asa kha na. Ka ge pa chu. Ka ge pa jingkah matah hi ka che sua, in langa chu lut ding gari che ama, in langa chu lut ding kati a Kangpokpi ka che. Gari khat na kinga ta, ta khat na kinga chu. Che chu ai ti ro na che ding. Tamei langa khu ting ka ga po de ti chu. Driver pa le handyman pa seh seh ana to hon. Ga thi, ting heng dinga chu kuli khat jong apui chu. Mi thu ana to. Kong gari a chu ka kal doh a. Kei jong ai ti ro na kong te. He pa hung hi in thu boi ti chu. Meitei pa driver pa hi. Meitei pa wa. Ai poi ka hung tei tei de Pathen thu chui nan de ka ti. Cha hi Kangpokpi lut lom ho. Chu teng le. Khulanga gala hung jam doh pi ho, lun lam te ho, koi koi atam atam ho. Chu che hin tuna hi thonglanga mi achan diu na gal kai thei, na che po na tha diu. Ajeh chu jan hi chun thonglanga mi khat Kangpokpi hin athat uve. Hia chu, kikhel da chu mi achang uve, amat uve. Ahile kei chun Pathen henga katao a tunin in neipui lhon kati hin che popo tang kati chu. Eikailhah u chu, khatvei eikailhah u, ama kakal kit chu. Kakal kit phat na chu koima jong eikailhah nom talou. Kakal kache chu. Ama Maoging kaga pha pha a khu. Tuni vang kibol khel inte ti kalunga hung. Abanga chu Pathen na kitao, Pathen thu thu chu kache chu. Thonglanga khu gate na kikha ta chu. A gate na chu sepai hon gate asem chu gate na ngau chu na. Ama chu gate na chu sepai na umlou ta. Cha vang tuni vang kamai khatai kati. Cha chu gate phunga kakingau chu. Kaneo lai, kagol, sikul kakai lai a, class fellow khat kanei chu, Adinbo kiti khat. Ama chapa aneo pen pa chu ana jao vai chu. Ami class fellow hi a chu, upan ichate jong chu, kihetton khat kinei. Chu, cha Molsa Tharon a ja kakichen ja. Ala ama chun eina het chu. Ken kahet lou vang ama chun phatah in. Koi koi natou ham ati chu. Eihin doh uva chu. Meitei kei seh kahi ve ti chu driver pan eilep tho chu. Jang pet a ama chun kailhah u, in kailhah u. Cha in kailhah uva hi pao chu eipaosah lou, eikai uva. Bullen a chu eikailhah uva. Bongkhao, asao va sao lau, lam som tabang me cha teve, bong kichinna a, bong nop nop a lhatna ho khat a. Kakhotna hilai ha hiva eikai. Akhonoi uva chu eikailhah uva. Kangpokpi thusoh nahe nam ti eidoh chu. Thingphung khat a hi, thingphung lentah khat a eikan beh uva ta, kha uva chu eivei uva eidoh. Kahe e kati. Ajeh chu kahe kiti henlang thu eidoh doh jeng diu eitha diu na. Chomcha isei jongle thi ding, thaocha tile thi ding chu, anti. Mi ama khel a eimat na jeh chu. Kangpokpi kapha a chu, aman uvin athat tauvin a, chi khel a chu, chi chi chu atha diu. Ati u chu. Phatah a eiseipeh u chu Kangpokpi youth club ho le upa ho chu. Ama chu kanel hi chu kei kaphat louna, kakilou cholsah khat chu. Pathen kasong kati vanga chu, amihem thusei ngaina ding chu um hi ding a. Kapal kei chu. Ahile, Kangpokpi thusoh na kahe, ahile Kangpokpi a hunga iti thusoh nahe lou. Kei Churachandpur a gospel Pathen sa kache hi. Motbung a kagen ti chu, ahilang thu chu kisei a hetlou diu a, chu amaho het ding chu Motbung kati chu kagen chu. Amun chu ahilou vanga chu, amilong ho het ding chu lai, anai a kage hi tina chu. Motbung a kage kahung ahin, cha hi IT road lut dinga kahung a, cha gari a kahung to, imacha kahe man poi kati chu. Ahile nahetlou le keihon sei uvin. Kahaosapu chapa hi, interview in pha ja, clerk interview ana chen, ahile hung pass in hung kile lang, Kangpokpi a Kuki hon aman uvin. Chuchu atha ham, atha lou ham tin, atouna gari, akailhah nau gari chu kahin sol uvin driver pa chu kadoh, kahung dohsah u le. Ahing in ahen nalai uve ati. Che ahing in ahen nalai diu vem, athat ta diu vem ti chu. Kuki hon amat ho chu ahing in akoi pouvin, Naga hon jong nakoi pouvin. Ama jong chu atha diu, kei jong nihoi lou diu, kati, jang pen a kati. Cha hi amahon kidang asah u chu. Cha chu eikai uva chu vang hi, che atha vang hi tei te de ti. Cha chu kahin sei khat, hai khat chu. Icha hi Kangpokpi a Ngulkholam kiti Tuilanghom Chalva mi ana hi Kangpokpi a cheng. Kukite lah a jong anu athu ana chepe Ngulkholam kiti chu nahou kin tin het kha jap di bha nang. Ka Chalva a haosa te nao pa dan khon hi chu tua Kangpokpi hoi mun nei. Ama chun, ama koma lekha thot uva. Ami, nami man chu natha tauvam, natha hih uvam. Nahet son ta ahin doh le. Ahile ama hin lekha mu phat a thao het chu kathat uve, athat uve jong tilou, athat pou jong tilou, alekha chu koi. Chia chu hethei talou, koima. Akol ho jong chun atha hih uvam chu sei ngam talou. A chu, eitha uva theilou. Eitha jeng theilou. Ajeh chu athi jong la lung kilheh ding, ahin jong la hinga lheh ding ti jong chu. Kolpat ahing nalai e, ati hi a chu, ahinga koi. A chu, eihe nauva, eipui uva cha, eikai uva. Mun khat a, ina hi jong le Pathen henga nei taoson kati. Tao thei ponte chu, eija dau chu, ei mi gu um ja eikai chu. Taosah ponte chu. Ahile khat pa hin, mi Pathen henga tao nom a. Athi ding hing ding le taosah chu phalou. Ahile taosah, chai vang Meitei pao a tao ding ati. Kong Meitei pao a katao a. Kataona a chu. Kasei chu, Pakai nangin, nathisan a neilhatdam jeh hin. Tuni hi keima kachena lampi thina joldol lui chu kahung galkai ding tan. Hijongle tonsot gam chu nangin nei got peh ta jeh in. Tunin thina joldom chu kai jongle thakhat hi. Jing le kai jongle thakhat hi. Ahilou le kum 10 jou le kai jongle thakhat hi. Ahivangin tun thina chu leiset hi kahin dalhah ding, kachate het lona laiyin hichun, apa uvin nangma pangin lang hin sin tan kati chu. Anina a kataona kichom kicha bou kitao ahi a. Anina a chu tuni eithat ho hi, eithat hi kathisan so ho hi, kathisan phu hi amaho chunga la hin. Ajeh chu amaho hin, kei hi eimuda jeh uva eitha diu ahipon. Chule ken kaguhchat jeh a eibat u ahipon. Nam le nam kidouna jeh a, abol nom lou sasa abol thu ahi jeh chun. Alhagao u vang chu van gam a lut theina lampi sempen kati a katao. Amen kati chu. Cha hi in lha lha chu, el kale ma hi eikhai sa. Kiding jong kiding thei lou, keng khopi mo a din lou le ida hi bong ding ahen. Cha pat na hin lha uva hi, ati la chu eisa le le, cha pat chu hepa, hepa eitiu chu. Cha chu eipui uva, vadung khat a, vadung khat hi eijuipi u. Vadung eijuipi nauva. Nei that diu le nei that tauvin, kagil jong kel tan. Ajeh chu eimat uva hi jing an kin del hi a. Eimat hi pung 9 don a eimat hi a. Nilhah lang hi ta chu, chu na. Aphat pi ga sei. Ya, achom vanga chu athu chu ni sau. Nilhah lang hi phat. Nei that tauvin, nei kai le le thon, kachol le kachi. Kol in khat a hi ko, ye chu hulanga, Kangpokpi langa chu athi ahin chu het toh ka na hin tha lou diu ti. Haosa thupi um kit. Ale kho hung jin phat a hi. Hichea kahin sei hai kit kha chu, Kangpokpi, Tuilanghom langa kona hugel nala ase loinu. Tin le Laloi ho nupi khat Meitei toh kicheng khat. Tin le Kotlena nupi khat nao nei khat toh, nungah, dede nungah khat toh. Vaichonga, Tongngam jinu toh, Demjang jinu na. Hicheng chu, Aitilou langa kona Kangpokpi hung lut kigo, ana mat uva ana koi u chu. Kihol a chu eikai lut. Chu kala eikai lut phat uva hi. Boina jong nahin mat u tong ta pa Demjang loinu chu. Henu, henu na kiti a chu in ho. Ana hol a jao da pha, Pathen phaisa tante kati a. Kai khen un, kai khen un, te kai khen un. Cha chu, amaho chu akoi uva, achu ma akoi uva, kihet chu ma akoi. Cha hi, jana hi, Pa Demjang jinu le Tongngam jinu, mi amaho chu ahi akan lou chu. Amo koi numei chu, hoi sudam ta mo ko, ana jam doh ana chu. Ana jam hon phat na hi, eikai kit uva, gamla te thung lang khu na lang pe a khu, jana ihen. Ihen nauva hi jana hi pung 10, 10 le pung 1 don a hi kakhut, eihen nau chu hung kilham ahi. Ajeh chu plastic khao hi icha sal kikang thei chu. Avei vang uva chu plastic kijut thei chu. Acha sal le jana hung kilham chu. Hung kilham chu amaho. Cha chu mi li hi tau chu iga chu. Numei ho ga loi jong chu mu uva hung khop le mi li hi uva. Mi li chu ju, kol ho ju adol le kham thim uva. Alum le imu ga mu chu kakeng hi. Adel, minin kakeng adel pha hon. Aphei a kakeng, kaphei adel pha hon. Meipum chu veilang sana ha koi uva. Kakhut chu kanung kel, kalema khoma hen hung kitol chu. Kaveilang kalui doh masa. Kamat la meipum chu small of the boat, kamat kha chet chu. Double barrel chu rifle ho hilou. Tua i hong kal tu si double barrel chu. Ka gamlenga kaman kha chu. Asiap hui ga atol kikau jing ho chu. Meichang chu chang tha le number 1 che che chang ni athun pe tau kamu. Che chu kalui doh di kalungthim a hat dan chu. Kalui doh chu kaphoh doh kame liang lou le kacha le hung tho pai diu chu. Atho le mi li ahi uva chu na. Khat kal kikap di thei lou. Tu chu alu chu ta kisuto ahi a. Alu la ta chu phatan mi ni lu chu ikap ma itong le. Achang chun. Ni ve kikap le mi li chu kichai thei chu kalungthim a chu kati. Cha chu ahung, ahing am nalai a, hile meipum lapna dinga chu bu chu neo a chu. Cha chu aneo a chu kisut tho na lou dia. Inchal chunga chu chemcha khat, chemkon alui, hem si se kha koi. Cha chu sa lha sut di kati. Kaveilang kalui doh phat chu kajet lang chu ong ta chu na. Isa le hung doh jing dinga kakoi. Cha chu. Chupet ta hi Pathen in. Na melma ngaidam in ti Bible chu hung kalunga hung jing chu. Hung jing ta kalha jing chu kaka chu kalha kamitlhi long pai jing tu kahin nai kape ding ta. Kahin ding kakhel a kahin nai kape a te ka ei tha di a tai ti chu. Kalung na tai vang Pathen in Na melma ngaidam in ti thu cheng o agin lou vang chu na. Ka khut kibeng lha ta vang ka he. Ka thi de tai, ka hinna ding an. Ka thi de tai ti ka gel chu. Cha hi. Ahile, ka um sol chu ka kap tho tho di a chu ka sukha chu mo. Ahile khat pa chu na jam gu nam ti chu. Ka jam gu na le ka tha ga ma ka jam de. Ka khut hi kan pha kit nung ka ta ka kan phat sa. Cha chu plastic a chu kan ta lou i khat. Penal khau khu na a hol va. Ka khut ka el kla man te phat a penal khau a chu phan cha kheu va, a khi cha kheu va. Khau, plastic khau chu a khi va kai ei kai na bu man va na. Kan na chu mang ta lou. Cha chu vai hung hi phat na hi kol kho in an nen chiu to chiu le. Hi jan a hi ka ga sei khel khat chu. Jan nilhah khu hung jin thip thip a hi. Kangpokpi a Vaichong nupi ho, amat ho chu. Kol khat hin gari a, a topi ho. Luitar kiti khat hin. Vaichong a kum 10 luna bol. Vaichong te te bang pau ei pau jong ahet na. Ama chu hung kilhon chu. Ama pa hi mi a insung mi tabang ahi a chu. Mi jan a man ta ve ta Kangpokpi cha sei le. Ungrom koma sei le chi a chate jong tamtah Kangpokpi a Lenglun te ho Lengsei kiti Demjang chate ho na. Um kimchet u chu. Chu chun sepai in pu an del u chu, anu ho chu an del u le. Ahinga an lam va ma ho chu. Chek ta de ma pi khat sepai, army a CID a ei mi lha thum thum ham, lha gup ham, um ding a koi ho ni an jao kha chu. Ma te pe ta pe jing un. Thung la hung po chu kam hol ji ju chu bo. Chu phat na chun mi ho sa pe do, kei chu ei sel mang pai. Chi chu kei Kangpokpi langa ka chi ahi a chu koiman ama jong kiman e ti chu ahe um lou. Ale nupi ho chu Kangpokpi a lhun phat na mi adang um nalai jam ti la sei phat na kei chu eiman chu ahet be. Hicha a chu eimi lekha them. Tua phoi kona tua hi command in, CRP command in ahet ding a. Ama chu ajih doh til pang behseh lou la. Lamkam. Lamkam. Ama chu CRP a lut ding lai chu. Alut tabang ta chu. Chule ama le i khat. Mi Kholjang ho ama tabang bang. CRP kijih doh ma, amani gollhang phel te ni, amani chu kipei sah la. CRP ho. Cheng le Manipur Rifle, Police, Senapati SP, Kangpokpi DSP, Saikul OC, Kangpokpi OC, ka hung kitol uva. Amaho report a pat hin del va thei lou. Ahivang a chu iti kilah doh dam ti nasatah a para la sem uva, sepai ho chu ana hol doh uvin. Ta by force a chu ahin sei phat uva chu sepai ho chu atil a chu Milong ho lang apan vang a chu na. Order ahi phat na chu i hung hol chu. Sepai ho chu ahung phat na hi. Kol ho bu hon sa ga neo te ta ei pui su. A kol ho in vel a kom kun khat na hi ei he. Sepai hung phat na chu an ne di ho si, an ne ho si sa cha mu le. Jam bang gam ta chu. Mi ni se se ei ga te ni bou chu um ta. Mi pum khat ta se ho na. Adang jam mang ta, amani chu ahi phat na. Kom to te, pu ei pui je hon gamla chu ei mo pui pu hon ta. Bot chu, bot chu i chung dim jing. Sa hi, nilhah ahi ta chu, nilhah lang tu phat sang a. Kolbu noi hon phat ta chu, khu jan khat khu hung va ta na. A chu chu, ta chu ta, ei pui le le hon a chu nilhah lang. Mani jong chu sepai hon hin del jeh chu in jui di hom chang chu kicha hon ahi. Khat pa chun kap di ta te ti chu. Milong ho khu a hi class 3, 4 hi Milong ho lah a lekha kana sim chu. Hia chu Milong pau hi. Ka tho thei talou vang ka het chu. Lengmei pau. Ala kihou hon chu ka het chu. Khat pa chun kap di ta te, khat pa chun haosa thu helou a Kangpokpi a pa chu ana hing nalai le tha di. Ei oimo di hota, ei kap di thei hon lou. Ale lhon phat na, gil hon kil phat na kap di ta te ti lou lou jeng chu khat pa. Khat pa chu nom lou. Tua, asei pa chu ka het chu. Tua, ama hi song ho tai ti chu. Pa chu, pa chapa chu. Cha chu license ana hi a chi lai 50, 95 kum chu ana hi a na. Hicha pa chu, pa chapa chu hi chu. Khat pa chu. Khat pa vang chu ka het. Khat pa chu Tharon lang ti Tamenglong Tharon ho ko. Hi khat ei na he pa ka ti chu. Ama chu, amani se se chu ei ga ta. Cha hi, kihou hou jing hon chu. Khat pan kap di ta te, khat pa chun khongai in. Kei jong chu, athi di chu ka kicha talou chu boi na. Athi, Ka thi kal chu ka nga lel chu. A thi ta kiu ma kithi thei lou hel chu ka nga lel chu. Ei kap diu le ti bou chu ka gel. Lunggenthei um dan chu mo a thi di i sei vang a na. A mun hun tel ha mo mo. Hichu, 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 ti chu. Ana chu, chu jong lou ahi vang a chu, ha dan ha dan chi tabang. Ni khat le jan khat hiche kahin thu hoi a, thi lunggel ha dan a je dan chu ka he. Gam dei kigel hin tin. Ale cha hi, kihou hou jeng hon, agil jong hung kil hon ta. Tun hen hitin, in lang a che te. Atu ti lou le mi thong lou pau jo jong chu se pon. Amat lou che chu jam che u ta chu. Jan a chu na, jam ka hi lu ta chu. A ha vo be se jo a. Mi a hol na va chu ha vo. Ale kihoupi dong chu mi a het hon lou, tulai va phone umna jong hi lou ja. Hen hitin, che tin khat, che tin khat in nga hitin. An jong khat gala tin, i khel jong mi ga hol te tia. I hon chu. Ahile, khat pa chun, phat tan hen hitin, in in che ti. Che tin, in lhun pha le, i khel i sol te ti. Ti hon chu, mi amun chu ama hon khe tu su ke. Mun kai, mun kai, ama ho gam khu, mun kai la ai ve tu. Mun kai sip le tu, cha mun in ahin kai. Ai vang cha not lha pai lou. A ka hi tong a. Ti mun kai tong lai a hi, thing khat ta hi, a lungpum a lhu khat ta hi, hung kijam ti be. Te ti, a lungpum a lhu a le la jong thing hin ta vang a hi. Ti cha va ya kijam a tong lai sa chu, kel kele ma e kan hon a. Ti khat, la ti kha va chu ta ve hon a, ki hon a ve hon a, thum ve lhat sa, khi lhat sa. Ta aga ve ya ni ve ve la khi a, ta ni ve ve. A khi na ki ve lang khat se, te ta vang a hi de na ka he. A sao dan chu lam 10 tabang plastic tu bei lhum sao a. Hichu i ha lou ya le khot ta, i ha lou le la hi bong da ka. A sei a chu. Cha nam lou, cha lou a, ti a khot a tan lou a le. Chat jong chat ta lou de ti chu kihou. Cha chu meipum chu aga tha sa sa ye ba chu tha sa. Ai vang aga ladoh sa kit chu khat pa chu a commander tabang pa chu aga ladoh sa kit a meipum chu cha hon aga ti hon. Mol bou jong hilou che mun ka aga tolna mol bu chu ta ga sam doh chu ka le hon ai ka lung ai ka gel khat. Ni khat le jan khat a thi ding a kima kithi lui hel hi Pathen. Jong i pa gel na nge ka ti chu. Tao jong ka tao lou chu khat ka tao na tai lou chu tao kit lou thi chu ka nga jing chu. I thi ding i lungkham phat le tao jong i lung um lou chu. Tao na ding chu ka lung a. Cha hi, ka lung a chu Pathen jong i pa gel ham, i ka gin gel da. Pathen ka khut nei lhap pe. Chingse chu ka se ka khut chu ka sa, ka sa ka le bong ding a ka sa, bong lou chu. Bong lou kikang a ke. A le ka kibot ke na ka sa ke chu kikang a ke chu ka khut. Kikang a ke chu. Ka sa ke le hung kiju na chu. A kidan dan dan chu chi. Min tuni thupi ta nei doh ja ka sei. Min ei dong ho koma ka sei nom na. Ajo a sei chu i chi i ti mihem ding a hi thei dam ti di. Pathen a loupi sah lou ho chun na. Ajo lo sei ti di a ka sei nom. Ya chu, ti khao tu banga kive, tu nang khan a kimo kan, kimo bo tan lou chu. Plastic me cha ti ho. A tha de hi ta chu. A pi lam 10 tabang sao kive, lhum hel thing neo chan a kive, chu loi chal ho jong kikan de thi den di chu. Kitom doh hel, bot tan lou di thi den di. Cha hung kilhap chu. Live na a chu kiju ta chu ta. Ol ol a kiju. Ka le kiju. Hung kidong chu. Khat hung kidon pha na kan to ya. Mi ka khut kikam chu kilham doh chu ta. Mi khat penal kha wa kan chu na. A kikan be na kiju wa nga chu ka khut ka el lam kan chu kilham chum lou. Ta ka khut junga ka ga khoi a ka chel kijut lam jing. Kijut lap lam a chu amani nung chu ka ju ja. Che che nung chu ka chu. Amani chu gam a husa vang chu kija pha ta lou na. O cha cha ka che. A mu pha lou nung ka che. Mani nung chu ka ju pa. Cha chu jet langa ka kihei a mol chu ka vel a. A mol chai la bi la hi, phoi chai la hi ka che a ka nung a mu lou na dinga. Sepai kem lang ka jot na. Ta ka jot na ta thong lang ga khel uva kum gum khat tabang tui lum ju ve chu na. Che khu tui so la he chu tui lum a chu. Che tui la chu ka to ju ja, ka che to to ja he chu. Ka nung chu a mu uva le mi el klep kilam lou he chu ei mat kit diu chu. Ka nung chu hin ju le ei mat kit diu chu. Kilhai la kilhai thei, kilhai la kilhu jeng jeng tin cha chu. Ok ta kisi hin tin. I ha che le, gil jong ke la, tha jong kinei lou. El ke le mei a kilhu lou lou tin. Ta chu vadung chu ka che to to tu vang ka nung hol mo tan chu ka ti phat sepai kem hilai don hin chu ka che phei a. Ka su ti le, sepai camp kitoh che na hi chu. Tiong chu Pathen mapuina mong mong hi chu. Pathen eipui le le mong mong hi chu. Ka khut jong chu Pathen, ka ga gel hi chu ka ga gel, ka kive la nunga chun vantil ka na ding le ti to ka lunga um chu. Akilom bi ti, tu jong ka gel chu. Ka jan kha lo ti jong le ti. Kidang ka hinkho a kidang mong mong ka het. Cha ka sochat vang Pathen. Hijeh a hi ka tehset vang a ka tao tao hi do chu. Pathen in ka toh hi tong thei hi jong le. Taona beh in hichan geiya ka namte ding ka gel kho ding a Pathen i huhdoh le ka taona beh in sumil ponge ti hi ka gel chu boi tua hi. Tua hi taona jong hi ka jo chana ka man na hi chi a bu kitao hi a. Hitabang hi ka hinkho Pathen ana sin lou le. Kitao jong kitao lou le na. Pathen hichan geiya i sin chu amanchahna nom khat um tei ding hi. Ti hi chu ka tua ka lunggel. Tuni ni hinkho jong thanom ta ka hung chu. Kipa um. Jingkah bu jong ka ne lou la. Bible chang nai pa. Bible chang khat hi ka sim teng le, hiche Bible chang chunga khu nang lim tabanga hi, ka sim po po le nang ka geldoh chu. Hi Psalm 34 chang 7, chang 8, chang 9, chang 10 khu. Pakai ging geiya umte chu akimvel uvin, vantil ngah mun asan ahuhdoh jiuve. Pakai hi itobanga pha ham, patep in ati khu. Chu khu ka sim po po le nang kana geldoh. I pau hin 93 a i sopi ho toh i kiboi uva hi, i sopi ho khut na hi thi dinga ana um ahitan. Psalm 34 a Pakai hi itobanga pha ham, patep in ati hi aman na patep ahi. Apatep in gal laitah, boi laitah, min na mat ding, na tha ding ahi ti vang, ka Pathen in eihuhdoh ding ahi tia hi Pathen sunga patep a che jeng ahi. Boina vang ana to e, tun asei chu bonchan ija tauvin. Mihem hina sochatna ding lampi mong mong um talou ahi. Ahivanga i Bible u adih in, Pakai ginga umte chu akimvel uvin vantil ngah mun asan ahuhdoh uve ti hi Bible changa kisun hi tunia hi i pau chunga hi aman atahsa tah a ana to ahi jeh chun, tuni hin kei jong ka kitilkhouvin Pathen ginga, Pathen cha maimai hilou, Pathen ging geiya hinkho mangte vang hi Pathen in alhaka ngaipoi ti hi i pau a kona i mudoh u ahin, ama jal in Pathen thangvahna i peuvin ahi. Hepa, tu masanga chu ipi ham kin khat na damlai songdoh ati uva, ipi ham khat kei jong nahin min phau kei kahung thei tapon na. Hiche chu ipi lamdol a ipi kin nana bol ham, maicham khat nana sem in na. Hiche chu themcha khat nan sei diu ham? Hichu, hichea kahung sochatna pat na chu kalunga hi. Pathen chu katonsot songpi le kakulpi ahi ti kalunga hi. Kalunga hi mang thei lou na. Kalunga hi kakha lou, kageldoh masat pen chu Bible cha hi. Thilse a hi kum 20 kaum sunga hi. Pastor ho kaloi ho koma chu song hi phut u tin tin ji u tin ti hung ti kati chu. An bol thei e ti uva, ahivang koiman bol ding ti, ei jong song kei le na kibol thei talou. Ahivanga hi thilse kum 20 kahung um a hilai, Jangmun nom kahung lhun a jong kalunga hi bei mong mong lou. Kachate koma kasei le. Tua hilai pastor pa Sencha le tua sepai a um pa hi ahin gelkhoh na. Sum jong seki jong kanei lou. Ale bol, ibol ta hi ding an tiu na ama hin Sencha hin atha ahin pat na. Anupa hon a cheng jeng hon a chu chu bolna ding a ute hon. Amani na gel jeh a chu ute hon jong tha i le hela. Sum jong aga hol uva, ipi pa bol uva. Cha chu Pathen in hiche a dinga chu sum vana hung kisung lha tabanga kachate malsomna kona. Dangka lakh 2 tabang kasuh banga chu. Keima private memorial dinga kabol lou a, nam level tabanga na. Pathen loupina hi amu jousen, asim jousen, hele katia. Ahi tile Nepali pao jong thum te kati le, asong a dol lou ding ahi tia. Kasut lou kei chun amu jousen. Pathen loupina jal, mi koima cha min jong sut lou ding. Ei min jong sut lou ding. Pathen chu katonsot songpi le kakulpi ahi ti seh seh chu hi ding kati. Amahon nao chate, chate un. Ipi jong le khonung nathi nung teng le min ahin sim tile koi bol hi nange ati phat le. Min khat chu ajao lou kho ta ana jiu hi ana. Kei vang chu kamin jong kajih ding kanop lou. Pathen loupina hi. I dam mong mong jong hin Pathen loupina i geldoh mo behseh uva, Pathen i sonlel behseh dan uva ka het jeh a. Ti su hi tun di mong mong kana puh chu. Ti a chu ka bol hi ban. Houlim i so i pat hi ta i chu. Hiche ka lhagao hinkho a. Sei di vang jachat um tah, thil thanghoi tah hijongle. Ahin Pathen thu langa vet dinga chu, mi tamtah kihilna thei khat hin seng in a. Heng, heng. Pathen thu kahin sei lai a, ami vang sei da tang i ong. Ka loipa loinu ga tin, ka loipa, ti chu home ga na kana um lai. A loipa hi thia chu, ale a loinu hi, keiho home ga dana chu, athi ho lungman chu, sang nga nga pe diu ahi um ai. Chuchu anumei abol thei chu ka bolpeh chu. Ale amanu hin luppi dinga eijol ji hi chu, eijol ji sun jongle, jan jongle eijol ji chu. Ahivanga chu, Pathen lungsetna, hiche ho kana hoidoh hi chu ka gel a kale Pathen lhagao in. Joseph achin tabang hi eichin hi kati chu. Ama jong mi hoimo jong chu, cha hoi chu, cha ni bep, thum bep nei hi ana. Hoi a hoi chu, ti chu khat na hi. Adang dang chu sei le thanghoi in sei dan kati. Tabang a nungah khat le ni, eina jol jol jong ma chu. Ka hoimo se chu, wa ngai ka mai hai lungset. Na hoi na chu. Hi dang khat. Chule, Pathen natoh khompi nungah khat ni, alupna ei ka hi. Chu jong ka gel le, keima ka phai kati na hilou. Pathen lhagao in ei umpi a cha chu ka hoidoh chu. Tui ka gel a le, mihem in kingaicha, tehse jong kilou lai chu, chulai a, thisan ha thona la. Chu hi tua ka nung gel a ka sei hi na. Pathen lhagao in ei ching mong mong ka khon hile ka hinna atu ji ti. Approve ka bol. Tulai a ga sei ve ding a chu. Ken i gamsung uva ka deilou pen. Ju ne hon ka pengthah in ju ka ne ti vang ka nop lou. Ajeh chu mi pengthah khat chu asunga Lhagao Theng cheng ta chu na, a Bible pe dan chu. Lhagao Theng cheng khat chu ju adon le Jesu chun ju adon dan. Kei nop louna cheng chu. Mi pengthah khat ju ka don e, sa ka ne, ka gucha, ka ni ka bol e kiti ho hi. Amu a asei vang asunga chu Lhagao hing cheng lou, thil Lhagao cheng ahi bou kati chu. Chomlam tah asei. Hiche ahi gamsung boi hiche hi. Ka gel chu hiche ho hi. Ka ga seidohna pen chu. Kei hinkho a jamdohna thei lou. Leng David te hon ji nga nei vang o chu na boi. O ahi chu ama chu sun lai hi a. Hitobanga jan laiya pasal dinga kitimlelna muna jong Pathen eisin dan ho ka gel a. Pathen Lhagao a pengthah ho vang chu Pathen aching mong mong adalha poi ti. Approve ka pe chu. Hia chu leiset hi. Koi tobang ham khat chun anan le, ju jong na tep jam te. Hijongle adon ni a pat kap be hi kati chu kei lunggel a. Ahilou le chonsetna bol jong te, ahivang abol ni a pat na chonset kisi kap pan inte kati chu. Kei lunggel ka sei na. Hijeh hi i gamsung uva, houbung sunga ju ne pocha khat cheng i um uva. Kani bol jong kiphoh tang jou lou. Ahilou le number 4 a kivei jong kiphoh tang jou lou ho vang i pengthah u hi. Pathen Lhagao Theng hi ponte ti. Approve ka bolna. Chuteng le, i sopi ho na, Naga hon revival ka chang e ati uva. Ahol det tun uva bung bu bu a chu uva. Na sung uva hin Pathen hing Lhagao cheng poi. Tolthana Lhagao cheng e ti. Hoitah a ka sei ngam chu tu. Alah uva ka jong ka sei kha sa. Kei a hi, i nam min i toh diu hi ka ga gel chu. Tua hi eihon i toh diu hi Nepali khat, Milong ni, Meitei thum chu Kuki ten i mopohna. Tua hi Kuki te hi tua Pathen lhacha ho. Khatvei Thangjao koma hi evangelist sese kikhopna ding hin ngaito uvin lang. Khatvei taokhom te kati chu. Ahia, kei chun taokhom nung chu ka dei na, khatvei kihoulim mong mong le kati chu. Ei la hoi ma kisuthei ta, jou talou ana mo. Ka pohnat mong mong. Tun Milong te jong chu, revive ati uva, revive ni kum in hin polut chu, Lhagao bu chu. Pengthah Lhagao hilou na. Phatah a kana sei chu tolthana Lhagao nanei u hin gal nahin tha teng le na lim hi na ngah diu tai tua. Kuki gal ahin bol chai chai uva hi. Tua hi amaho lim hi akhao chu. Ajeh chu Bible College chapang ho hin chi lim kiti thil Lhagao hi chu ama khao phatah a ka het chu. Tua hi numei khat le ni lim uva, va lutsah lou ta chu ka mu a. Tua hi pengthah hi amaho hi pengthah lou lai. Christian chu so ka va pengthah u. Ala vai. I toh diu tama, tam hi chan chu ka va sei be hi bo. Kipa umin, tunia ipau toh kahung kihoulim nan chu ajeh pentah chu, mi piangthah dihtah khat Pathen Lhagaovin apuihoi dan le Pathen dinga hinkho mang khat chu Pathen in ahinkho hi itobanga apui ham ti chu Pathen thua ihet u hijongle itahsa tah a toh thei ahi ti chu, approve aphotchetna chu ipau ahin, ama a konin abonchan ija tauvin, kipa um lheh jengin, hepa jong phat mantam tah neipeh jeh in kipa thu kahin seiyin, hiche video ipau hinkhoa kona kihilna thei, milham hijongle, Pathen natong hijongle, koi jouse dinga kihilna thei thu mantam tah eiseidoh peh jeh uvin, ipau Pathen lhachapu jalin Pathen ithangvah uvin, chuteng le video ana ve ana ngai jouse jong phatchompi dingin Pathen in abonchan phatthei naboh tauhen, kakipah uve.